Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada büün işleerim bän, musaafirimiz şansora studiyamızda. Hem, saygılı dostlar, teklif ederim herkezinizä büün dä bu günü, bu yarım saadı bizimnän birliktä geçiräsiniz. Çünkü çok önemli hem maanalı bir programamız büün dä studiyamızda olacek. Hepsinizä teklif ederim, kalasınız bizimnän. Bir-iki kıpıma ayırılêrız. Studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Saygılı seyircilär, Gagauziyada yaşamak gün-gündän ilerleer, hem fevral ayı zengin onunnan, ani bu ayın süresindä biz anêrız birkaç anılmış adamı, angılarının katkısı gagauz dilinin, gagauz literaturasının, gagauz folklorunun zenginniklerindä paasız. Büün laf gidecek Gavril Arkadyeviç Gaydarcı için. Fevral ayın 14-ündä adetçä şansora 28 yıl sıravardır nışannanêr onun anmak günü. Anılmış türkolog, dil uurunda uzman, sözlüklerin kurucusu, aaraştırıcı, gagauzların material olmayan kulturasını toplayan bir insan hem korudan bir insan. Kimmiş bu adam? Biz büün taa bir kerä açıklayacez. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin dil, literatura hem folklor bölümün bilim aaraştırıcısı Mariya İvanovna Kopuşçu. Mariya İvanovna, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, Alöna. Mariya İvanovna, söledim seyircilerä, çoyu olmalı bilerlär dä, ani Gavril Gaydarcı gagauzların anılmış bir oolu, bir türkolog, dünnä uurunda adı bu adamın var. Çünkü yıl-yıldan hep açıklarkana bu adamın adını da danışarkana dünnä enţiklopediyalarına göreriz, ani Gavril Arkadyeviç adını bilärmişlär diil sade Gagauziyada, Moldovada hem o universitettä, neredä o çalışarmış, kuvet koyarmış, ama onun adını pek geniştän biler bütün Dünnä türkologları birlii dä. Çünkü o Dünnä türkologlar birliin azası olmuş. Onun adı pek anılmış Türkiyada, Azerbaycanda, başka türk halklarında, Rusiyada, türk halklarında. Çünkü, dedim ya, o girärmiş bu birlää hem birliktä türlü proektlär dä yapılarmışlar. Demäk, ani taa o zamannar, 80-inci yıllarda taa gagauzlar için bildirän bilim tarafından insannar varmışlar. Gavril Arkadyeviç Gaydarcı sizin üürediciniz dä. Siz tutêrsınız mı aklınızda, nesoy siz tanıştınız onunnan ilk sıra, hem insan olarak, bir üüredici olarak nesoydu Gavril Arkadyeviç Gaydarcı? Bän isteerim sölemää, ani bän pek kısmetliyim. Ani bölä şannı adamnan bän tanıştım Belz devlet universitetindä. 1970-inci yılda, açan bän başardım şkolayı, o zaman 10 klastı. Başardım şkolayı da gittim üürenmää Belz devlet universitetinä. Giriş ekzamennerini Gavril Arkadyeviç bendä kabletti rus dilindä. Rus dili ekzameni bän verdim Gavril Arkadyeviçä. Gavril Arkadyeviç, açan bän oturdum onun önünä, elbetki, dalgalanêrsın, titrersin. O da baktı bana tölä da ölä gözäl sırıttı. Da bän aldım biledi, çektim biledi. Gavril Arkadyeviç bana koydu birkaç soruş. Mariya, sän nereliysin? Bän dedim, Çadır dolayından, Kıpçak küüyündän. O tölä pek sevindi. Da hadi birkaç laf sölä gagauzça. Bän dä söledim ona gagauzça, deer, çok gözäl sizin gagauzçanız. Da sora bän dä cuvap ettim biledimä. Koydu bana en üüsek nota. O zaman notalar diildi 10, en üüsek nota 5-ti. Koydu bana 5. Taa sordu birkaç soruş koydu gagauz dilindä. Bän ona cuvap ettim genä. Da dedi, biz seninnän barabar burada çalışacez da. Ölä dä sora oldu. Açan bän üürenärdim, katılardım, onun yardımınnan bän katılardım konferenţiyalara artık. Taa bilmäzdim, ne o konferenţiya, ne o tombarlak masa. Küüdän çıkmışın, elbetki. Da, ama yazardım gagauz dilindä. Gagauz dilindä hem rus dilindä aaraştırardım. İşhallıkları aaraştırdım gagauz hem rus dilindä. Ve orada vardı üüredicilär, языкознание predmettä, ama o biler, annêêr bu gagauz dilini. Da sordu Gavril Arkadyeviçä, neredän bu kızçaaz? O da söledi, neredän. Ama o da dedi, ani gagauzça gözäl lafedärmişim. Bän buradan biz ölä gözäl tanışmamız oldu Gavril Arkadyeviç Gaydarcıylan. Da 4 yıl hep bilä barabar o bana yardım edärdi. Ekzamenneri bendän kablederdi. İsteerim sölemää, ani Gavril Arkadyeviç bir cömert, cana yakın, iilikçi, arif, derin bilgili bir üürediciydi. Biz Çadır dolayından, bir kızçaaz vardı, Olä Perjadan, o bulgarkaydı. Ama Gavril Arkadyeviç bilirdi bulgar dilini dä, onun anası, onun anası bulgarkaydı. Bulgarkaydı. Bilirdi bulgar dilini dä. Birkaç dil bilärdi. Birkaç, moldovan dilini bilirdi, bulgar dilini bilirdi, bilärdi gagauz dilini islää, taa nemţa dilini, alman dilini bilirdi o. O dilleri beenärdi. Ama zamandaş rus dilini o bizdä götürürdü. Da açık aaznan, var nicä sölemää, studentlär onu seslärdi. Bütün auditoriya, auditoriya da büük, büük auditoriyada çok student, orada birkaç grupadan toplanırdı studentlär. Da o bizä götürürdü bu zamandaş rus dilini, rus dilindä predmeti. O kadar meraklı annadırdı, ani yoktu nasıl onda kıpırdanasın. Pek derin, derin bilgili adamdı. Ondan kaarä, ani o üüredicilik etti, annattınız, ani 4 yılın süresindä o sizin, var nicä sölemää, elinizdän tutup bu studentlik yolundan geçirdi, ama ondan kaarä, ani o üüredicilik edärdi, o pek derin meraklanardı hem savaşardı gagauz dilininnän çalışmaa. Bileriz, ani ilk sözlüklerin kurulmasında, ilk gagauz sözlüün kurulmasında o aktiv pay aldı. Pokrovskaya, Kolţa hem Gavril Arkadyeviç Gaydarcı birliktä türlü kuralları orfografiya tarafından işledip, sora kabledildilär bu orfografiya kuralları. Demäk, ani gagauz dili bilimin, bilim olarak temelindä Gavril Arkadyeviçin izleri hem yaptıkları gerçektän önemli büünkü dilimizä deyni, büünkü durumumuza deyni. Elbetki, isteerim sölemää, ani biz, nicä studentlär, hep üürenmäk, okumak salonunda hazırlanardık derslerä. Gavril Arkadyeviç çıkmazdı karınnadan, saat 10-adan hep işlärdi o salon. O hep yazardı, yazardı, yazardı. Onda yoktu durmak. O bilmäzdi, ne o dinnenmäk. Da buradan hem anası da taa küçüktän Gavril Arkadyeviç Gaydarcı beenärmiş ana dilini. Ama onnar çok uşaklı ayledän. Gavril Arkadyeviç, bobası da ölmüş, geçinmiş 7 yaşındaykana. Ve 7 klası başardıktan sora Gavril Arkadyeviç dä düşünmüş gitmää batüların ardına, işlemää kolhozda. Kolhozda traktor iliştiricisi, priţepşik, batülarınnan bilä. Bir yıl işlemiş da hep insannar arasına tölä te sokularmış da seslärmiş, sesirgenermiş, ne onnar lafeder, ne onnarın sözü, laf birleşmeleri tutarmış aklında, türlü gözäl deyimneri, söleyişleri, bilmeyicileri, da açan gelermiş evä, onda varmış bir tefter, da onnara, o tefterä onnarı yazarmış, çentärmiş, hep ne işidermiş insandan, onnarı yazarmış bir tefterä. Da o üürenmää gidincä o tefter dolmuş artık, ana, doluymuş. Çeketmiş peyçezlär dä yazmaa. Taa küçüktän dä anası därmiş büük çocuklarına: Oollarım, bu benim çocucuğumun uuru diil kolhozda. diil çiftçiliktä. Onun uuru üürenmektä hem ileri gitmektä. Hadi verelim onu üürensin neredäsä. Da Gavril Arkadyeviç Gaydarcı düşüner gitmää Tiraspol kasabasına. Orada var pedagogika okulu. Orada üürenermiş, sora kolledži geçirer Kaula da geçer Kaulda üürenmää. Ondan da sora hiç tä genä durgunmak yok. Gider Kişinöv devlet universitetinä, istoriya-filologiya fakultetinä. Orada üürener. Burada da genä ona olêr bir destek, baş, filologiya kafedrasının başı Adrentov bana geler. Da o denemiş Gavril Arkadyeviçi, ani çok dil biler. Hem dä o bölä te uuraşêr dillärlän. Da o zamandan beeri gider türlü ekspediţiyalara, toplêêr çok material, folklor materialını toplêêr. Sora bitkinci yılda universitettä onu yollêêrlar Moskva devlet universitetinä aspiranturaya. Başêr gitsin orada üürenmää aspiranturaya. Aspiranturada üürener, ondan sora yazêr disertaţiya. Sora onu, o geler üürenmää, işlemää Belts devlet universitetindä, neredä çalışêr 25 yıla kadar. Bakmayarak ona, ani Gagauziyaya buraları dönmemiş, ama isteerim nışannamaa, ani oradan da onun yaptıkları gagauzlarlan, gagauz dilinnän sıkı baalı. Çünkü işlärkän Belts universitetindä onun yardımınnan Kişinöv kasabası İon Kreanga adında gagauz filologiyası üürenilmää başlêêr, üüredicileri başlêêrlar hazırlamaa. Onun katkısı var Moldova Devleti Bilimnär Akademiyasının gagauzovedeniye bölümün açılmasında çok o taraftan kuvet koydu. Hem gerçektän kär Komrat Devlet Universitetinin gagauz filologiyası kafedrasında da onun eli var. Hem söledik burada, ani Belts kasabasından pedagogika kolledžini geçirdiynän Kaula, orada da çalışmış sora üüredicileri, gagauz dili ilk üüredicilerini hazırlamaa deyni, Gavril Arkadyeviçin bu taraftan da eli var. Elbetki. Ondan sora Gavril Arkadyeviç Gaydarcı geçer Kişinöva, Moldova Bilim Akademiyasına. Orada o çok çalışêr, o görer, ani o çok yaptı Belts devlet universitetindä dä. Kaldırdı üüsek uura, o rus dili kafedrasının başıydı orada. Da rus dilini kaldırdı orada üüsek uura. Ondan sora onu geçirdilär Moldova Bilim Akademiyasına. Ani orada açan geçirdilär onu orayı, o çeketmiş açan orada işlemää, o annêêr, ani burada benim erim. Bän burada çalışacam, hem faydalı olacam benim halkıma. Çünkü Gavril Arkadyeviçin önemli temaları yaratmalarda Vatan. 16 yaşında o çıkmış evdän. 16 yaşındaykan taa küçük çıkêr evdän da ne için, ne neetlän, bilgili yapmaa kendi halkını. Bilgisizlii, bilgisizliktän çıkarmaa halkını. Çıkarmaa halkı da bilgili yapmaa kendi halkını. Bu neeti o tamannadı. Onun var ölä bir sözü. O yazêr, ani insan geler bu dünneyä bir neetlän. Ne gözäl, açan o neet kendi halkınnan, kendi dilinnän baalı olêr. Bu neetlän halis sayêrım, ani geldi Vatana Gavril Arkadyeviç Gaydarcı, da o neeti o tamannadı. Tamannadı, nicä dä sölediniz, herbir uurdan. Toponimika, leksikologiya uurunda çok çalıştı. Kär leksikologiya uurundan onun pek büük monografiyası var. Var, iki monografiya yazdı. Sora yazdı, te burayı bän çıkardıydım. Ani aaraştırmak hem dä bilim tarafından yaratma demeyelim, bölä bilim tarafından aaraştırmakları hem yaptıkları gerçektän onnarın sayısı büük. Pek büük. O yazdı iki büük monografiya. Te bän benim kiyadımda, te bu kiyadı te payladım, onun için birazcık sora söleyecez. Burada bän yazdım, nelär o yaptı gramatika uurunda, dil ilerlemesi uurunda. Hem dä bän burada gösterdim, ani hepsicii, kim okuyacek bu kiyadı, bilsinnär, nelär yaptı, büünkü günä etişsin bizim gagauz dilimiz. Hem gençlär bilsin Gavril Gaydarcıyı, nicä bir büük, şannı adam, bilimci, lingvist, folklorcu. Da isteerim sölemää, o ani yazdı iki büük monografiya. Bir monografiyanın adı «Гагаузский синтаксис. Относительное бессоюзное подчинение придаточных», neredä avtor yazdırêr dallı-katlı cümlelerin kurulmasını gagauz dilindä. Gösterer dal cümlelerin strukturalarını. Onnarı büün biz vereriz üürencilerä dokuzuncu liţey klaslarında, 12-nci klaslarda, te şindi bän, bendä 12-nci klas, bän taman bu temalara geçerim, dallı-katlı cümlelär, dalsız-katlı cümlelär. İkinci monografiyası onun genä gagauz sintaksis, «Гагаузский синтаксис. Придаточные предложения союзного подчинения». Neredä avtor artık yazdırêr baalayıcılı dallı-katlı cümleleri. Dallı-katlı cümleleri. Onnarın semantika, sintaksis funkţiyalarını türlü baalayıcılarlan. Çünkü gagauz dili dä bizim zengin. Var çok türlü baalayıcılar bizim gagauz dilimizdä. 20-nci asirin çeketmesindä Gavril Arkadyeviç yazêr bir bölük statya gagauz dili için. O statyalar, bän onnarı, var nicä deyim, ezber bilärdim, nelär orada o yazdı. Onnar da pek önemli, adları da söleer, ani Gavril Arkadyeviç Gaydarcı o kadar beenärdi gagauz dilini, o kadar istärdi bizim halkımız üürensin gagauz dilini şkolalarda, universitetlerdä, liţeylerdä. Bu ne tamannandı, ama büün birazcık gagauz dili diil o halda, nicä çekettirilmiş 90-ıncı yıllarda. Bu statyaların adlarını isteerim sölemää. Onnar da önemli. Neçindän kim sesleer büün bizi, onnar bilsinnär o statyaların adlarını. Bu statyalar önemli studentlerä dä, üürenicilerä dä, liţey klaslarında üürenicilerä dä, angıları katılêr aaraştırmak konferenţiyalarına, aaraştırmak işlerinä. «Гагаузский язык: от прошлого к настоящему». Bakın, ne zamandan beeri, taa zamandan beeri ne haldaymış bizim gagauz dilimiz, hem dä büünkü gündä ne halda, ne hala etişti büünkü gündä. «Гагаузский язык к родникам истории». Burada istoriya materialı da var. «Гагаузский язык: проблема самобытности». «Гагаузский язык: проблема алфавита». Problema oldu bizdä alfavittä. Hem dä «Гагаузский язык: проблема орфографической нормы». Te bu derin işleri, bilim işlerini yaptı Gavril Arkadyeviç Gaydarcı. Taa isteerim sölemää, ani Gavril Arkadyeviç Gaydarcı bizdä bir anılmış lingvist. Bän büün sayêrım, ani Gavril Arkadyeviç gibi lingvist büün dä bizdä taa yok. Mariya İvanovna, güç ama, buyurun, aha. O yazdı işlär toponimika, te nicä söledim, leksikologiya uurunda, hem onomastika uurunda. Çok aktual işleri onun var. Nicä dä siz sölediniz, Gavril Arkadyeviç Gaydarcı götürärdi kursları, gagauz dili kurslarını Kişinövda, üüredicilik kursları. Üüredicilär gidärdilär kurslara, açan açıldı kapular bizim ana dilimizä şkolalarda. Da o zaman üüredicilär taa bilmäzdi, ne vermää bu uşaklara, ne soy adımnardan çeketmää bu gagauz dilini. Da Gavril Arkadyeviç Kişinövda hazırlardı derin kursları. Biz dä katıldık o kurslara. Da onnar oldu pek faydalı. Mariya İvanovna, sölediniz, ani bän yazdım bu kiyadı. İsteerim sölemää, ani güç, ama Gavril Arkadyeviç Gaydarcı pek erken geçindi. 60 yaşındaydı mı? 60 yaşındaydı. 60 yaşındaydı, geçindi. Onun olmalı el yazıları, yaratmaları, aaraştırmakları taa neredäsä bekim taa var, ani lääzım taa tiparlansınnar, ama isteerim sölemää, ani Gagauziya Bilim Aaraştırma Merkezi birkaç yılın süresindä çıkarêr bilä Gagauzologiya 19-cu, 21-ci asirlerdä seriyasını, hem sevineriz, ani Gavril Gaydarcının da adı bu seriyada var. Birinci, ikinci tomnar var, şansora hazır bu Gavril Arkadyeviç Gaydarcı. Siz bu materialları hazırlamaa deyni bu kiyadı, Mariya İvanovna, neredän aldınız? İsteerim sölemää, ani Gavril Arkadyeviç Gaydarcının adı gagauz kulturasında biliner birkaç uurda. Nasıl da siz çekettiniz sölemää, ani onu bilärdilär her erdä. Her erdä, var nicä sölemää, bütün dünnedä. Moldovada, Moskvada, Ankarada, çok devletlerdä. Da bän Gavril Arkadyeviçin önündä istämedim borçlu kalmaa. O kadar, o kadar bän sevärdim bu üürediciyi, pek. Onun gibi, sanêrım, üüredici yok. Da dedim, borçlu kalmayım deyni. Açan aldım elimä onun monografiyalarını, onun statyalarını, orada arasın yok, burada arasın yok. Monografiyalar sap-sarı olmuşlar, sararmışlar. Da şükür, ani bän geçtim Bilim Aaraştırma Merkezinä işlemää, çalışmaa orada. Da koydum kendimä neet, taa çalışmarkana koydum kendimä neet, nesä yazmaa Gavril Arkadyeviç Gaydarcı için. Hem ilkin taa bän işlärdim zavuç, terbiya etmäk tarafında. Da bän açan aralacak bulurdum, hem evdä dä, gecä dä, gecä saat 2 olêr, 1. Da çekettim yazmaa onu, yazmaa, hem ilkin dedim, yazacam onun için. Sora dedim, ya bän üüredicilerä dä, bu kiyat olsun üüredicilerä dä. Da bän açan şindi karşılaşêrım Yançoglu Evgeniya Nikolaevna bana bir kerä dedi: Mariya İvanovna, çok saa olun, ani yazdınız bu kiyadı. Bu kiyat bendä masa kiyadı. Çoyu üüredicilär kullanêrlar bu kiyadı. Çünkü bän yazdım hem Gavril Arkadyeviç için, hem dä onun yaradıcılık yolu için, hem dä yazdım onu nicä bir metodika teklifi. Metodika teklifi burada kurikuluma görä, temalar, ayırı-ayırı temalara görä onun yaratmaları, onun yaratmalarına da analiz yaptım derindän. Onuştan bu kiyat o kadar önemli hem faydalı diil sade üüredicilerä, ama sanêrım, ani üürenicilerä deyni dä, çünkü üürenicilerä dä, elbetki. Üürenmäk programası biraz zorca, ama burada analizlär dä var, olarsaydılar yaratmalara, uşaklara taa kolay okumaa, taa kolay kabletmää bu informaţiyayı. Mariya İvanovna, programamız yaklaşêr kendi sonuna, ama bän bu kiyat için dä biraz çıksın. Bän mutlaka biz lafedecez bu kiyat için, ama büün aramızda acaba olaydı Gavril Arkadyeviç Gaydarcı, siz acaba ne söleyeceydiniz ona? Anam, bän ona söleyeceydim, bän diz çökeceydim onun önündä. Ani bölä adam bizim halkımıza bir baaşış Allahtandı. Allahtan baaşış. Da onun önündä deyeceydim, hepsicii Gagauziyada yaşayannarı diz çöksünnär da desinnär saa ol ona, ani bulundu bölä bir käämil adam, ani çok ilerletti bizim gagauz dilimizi, zenginnetti onu. Ani biz onun çalışmaklarına görä üüreneriz büün gagauz dilini hem gramatikasını. Hem kısadan annadalım bu kiyada girän materiallar için, gördük, bileriz, ani bir monografiyası, Gavril Arkadyeviçin monografiyaların birisi girdi. Siz bu materialları neredän aldınız, Mariya İvanovna? Bu materialları bän topladım tenä-tenä. Arhivlerdän, bibliotekalardan, universitetin bibliotekalarından gezdim. Da onnarı sıracıklan burayı kiyada dizdim. Bilim statyalarını burayı koydum. Aklına getirmeklär vardı. Yaklaştım o insannara, angıları bilerdi Gavril Arkadyeviç Gaydarcıyı. Da onnar çok gözäl sölärdilär Gavril Arkadyeviç için, neçinki onnar bilärdilär. Pötr Çebotar bilerdi onu, Kuroglu bilerdi onu, onnar bilä çalıştılar. Vitaliy İvanıç Sırf onu bilerdi. Çoyu onu bilerdi, çok kişi onu bilerdi. Bän dä o zamannar kimär kerä gidärdim Bilim akademiyasına, çünkü bizim köydän orada işlärdi Baboglu İgnat İgnatiç. Da açan o dissertaţiya işini yazdı, o yazmıştı rus dilindä, da biz barabar onunnan onu çevirdik, yardım ettim ona. Gavril Arkadyeviç tä oradaydı hep, lafederdik, buluşurduk. Da bän sevinärdim buna. Hem dä açan ilk yıllarda çeketti olimpiadalar, bizim Kıpçaktan alırdılar hep ilk erleri da gidärdik Kişinöva. Kişinövda Gavril Arkadyeviçlän buluşurdum. Açan onu görürdüm, benim üreem açılırdı. Deerim, korkmayın, kızlar. Nu, oraya da götürürdük derin bilgili uşakları. Korkmayın. Da. Da o da olimpiadalarda baş komissiyanın azasıydı. Vasilöglu, Konstantin Vasilöglu oradaydı, Nikolay Baboglu oradaydı, ama Gavril Arkadyeviç Gaydarcı baştı. Mariya İvanovna, elbetki, yarım saadımız etmeer açıklamaa deyni Gavril Arkadyeviçin katkısını hem yaptıklarını gagauzovedeniyeya hem gagauz lingvistikasına deyni, ama kısmetliysiniz siz, ani bilärdiniz bu adamı, hem taşıyêrsınız, aklınızda tutêrsınız bu adamı. Kısmetliydim bän dä, çünkü bän dä var tanıştım yaşarkan taa Gavril Arkadyeviç Gaydarcıylan. İsteerim, ani bu sıcaklık hem bu yaptıkları Gavril Arkadyeviçin diil sade sergennerdä kalsınnar, ama insan alıp ellerinä, nicä söledi Mariya İvanovna, kullansınnar onu hem getirsin fayda, çünkü bölä anılmış hem bölä çok yapmış bu adam gagauz dilinä deyni, gagauz lingvistikasına deyni, onnar mutlaka kullanmalı, hem biz, gençlär, lääzım bunu yapalım. Saygılı dostlar, aklınıza getirerim, ani musaafir gibi büün bizdä studiyamızda bulundu Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin dil, literatura hem folklor bölümün aaraştırıcısı Mariya Kopuşçu. Hepsinizä, saygılı dostlar, deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.